Вӑрнар районӗнчи Нурӑсра ылтӑн алӑллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах тивӗҫлӗ канурисем тӗрлӗ пултарулӑхра хастар. Ялти пенсионерсем пӗрле пухӑнса ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ япаласем ӑсталама маҫтӑр. Нумай пулмасть вӗсем хӗвелтен хӳтӗленмелли сунчӑксем ҫыхма пуҫланӑ. Ҫак хӗрарӑмсенчен нумайӑшӗ тахҫанах тивӗҫлӗ канура. Ҫапах та вӗсем алӑ усса лармаҫҫӗ. Чуна ҫывӑх ӗҫпе киленсе пӗр-пӗр хитре япала ӑсталаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт тупса эрнере икӗ хут культура ҫуртне пухӑнаҫҫӗ. Ларса калаҫни, хамӑр мӗн ӗҫ тунине пӗр-пӗрне кӑтартни нумая тӑрать, чуна уҫать. Чӑн та, киле вара хавхалансах каятпӑр. Ӑста алӑсем ушкӑна Надежда Степанова 2012-мӗш ҫулта йӗркелесе янӑ. Малтан унта виҫӗ ҫын кӑна ҫӳренӗ. Халӗ вӗсем саккӑрӑн. Кашнийӗн юратнӑ ӗҫӗ пур. Пӗрисем чӗнтӗр ҫыхаҫҫӗ, теприсем йӑваланӑ хутран чечек куршакӗ тӑваҫҫӗ. Хӗрарӑмсем ытларах ҫекӗлпе ҫыхма маҫтӑр. Пӗчӗк салфеткӑран пуҫласа ӑшӑ тумтир таран ӑсталаҫҫӗ, шел тутӑр, кофта тата ытти хитре япала ҫыхаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ мана пӑхса тӑмаҫҫӗ вӗсем. Чуна килӗшнӗ япаласене тупаҫҫӗ те илсе килсессӗн канашлатпӑр анчах мӗнле тумалла-ши ӑна тесе ӑҫтан пуҫламалла, мӗнле ҫип илмелле, мӗн чуль пуҫтармалла куҫ, ҫавӑн ҫинчен анчах канашлатпӑр. Вара вӗсем хӑйсемех ӗҫлеҫҫӗ. Иртнӗ ҫул пенсионерсем пурҫӑн ҫипрен тӗлӗнмелле хитре сунчӑксем ҫыхма пуҫланӑ. Паллах, вӗсемпе ҫумӑр айӗнче ҫӳреймӗн, ҫавах та шӑрӑхра самай усӑ кӳрӗҫ. Ҫуллахи хӗрӳ хӗвелтен малашне ҫак сунчӑксемпе хӳтӗленме пуҫлӑпӑр, теҫҫӗ ӑстасем. Ылтӑн алӑсем сцена ҫине тухмалли костюмсем те хатӗрлеҫҫӗ. Ҫак кӗпесене те хӑйсемех ҫӗленӗ. Мӗншӗн-ха юрлас мар? Туслӑ ушкӑн район пурнӑҫне кӑна мар, Шупашкарта иртекен уявсене те хастар хутшӑнать, куравсем йӗркелет. Вашават хӗрарӑмсем Республика кунӗнче виҫӗ хут сцена ҫине тухнӑ. Халӑха юрӑ-ташӑпа та, хӑйсем ӑсталанӑ парнесемпе те савӑнтараҫҫӗ. Тӑвансене, юлташсене, уявпа-и, уявсӑр-и, кашни валли хатӗрлетпӗр ҫавӑн пек парнесем. Ӑшӑ чунпа, ӑшӑ ӗмӗтпе эпир вӗсене парнелетпӗр. Культура ҫуртӗнче пухӑнакан хӗрарӑмсене купӑс каласа юрлаттаракан Виктор Волков та паллӑ маҫтӑр. Вӑл хӑваран тӗрлӗ карҫынкка, кунтӑ тата арча ӑсталать. Ушкӑнри пикесене ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантарать. Кӑҫал пирӗн ушкӑн пилӗк ҫул тултарать. Ҫав ятпа эпир пысӑк чатӑр ҫыхма ӗмӗтленетпӗр. Ун ӑшӗнче эпир вара хамӑр ушкӑнпа, тӑвансемпе, ял-йышсемпе чей ӗҫсе юрӑсем юрласа савӑнма шутлатпӑр. Ӑшӑ кӑмӑлтан пуҫланӑ ӗҫ пулса пынӑ май куҫа та, чуна та савӑнтарать теҫҫӗ ӑстасем. Ҫавӑнпа та ырӑ ӗмӗтсем пурнӑҫа кӗрессе шанса пысӑк тӗллевсемпе пурӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Венера Енейкина, Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.